Te baade fottóm sirista kibáfe dibo de yián cíkki. Te baade agun kibáfe niyaibó de yián cíkki. Toi manúic uggúare keéngorí fanittú uddár goríbo de yián cíkki.